เริ่มกันเลยนะคะ โอเควันนี้เราจะมารู้เกี่ยวกับพื้นฐานสายงานครูเด็กเล็กแล้วก็แชร์ประสบการณ์จากพี่ทัพทีมแล้วก็พูดถึงเส้นทางสู่ PR แล้วก็แนะนำคอร์สเรียนจาก QAT นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมี Q&A session ที่น้องๆจะสามารถสอบถามพี่แป้งก็ได้คุณลิเดียก็ได้หรือว่าคุณฟิฟี่กับคุณลินจาก QAT ก็ได้ มาดูในสายงานของครูเด็กก่อนนะคะอย่างที่น้องๆหลายคนทราบแล้วว่า Childcare Center Manager Childcare Worker แล้วก็ Early Childhood Teacher เนี่ยเป็นอาชีพที่ขาดแคลนมากๆในออสเตรเลียนะคะแล้วก็เป็นอาชีพที่สามารถทำรายได้เยอะในออสเตรเลียนะคะ โดยที่งานสายนี้เนี่ยจากที่พี่แป้งได้หาข้อมูลมาจากseek.com.au หรือว่า indie.com.au นะคะจะเห็นว่าใครที่ต้องการจะทำงานเป็นเอ่อ childcare worker นะจะมีรายได้เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ35 ถึง 40 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง หรือถ้าทำงาน full time งานประจำนะคะก็จะมีรายได้ถึง10,000 ถึง 70,000เหรียญออสเตรเลียต่อปีเลยนะคะซึ่งถือว่าเป็นอาชีพที่โอเคเลยทีเดียวส่วน Childcare Center Manager เนี่ยจะมีรายได้อยู่เฉลี่ยที่ประมาณ120,000 เหรียญต่อปีนะคะเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงแล้วก็อีกอันหนึ่งที่นิยมก็คือ Early Childhood Teacher อันเนี้ยทางซีกแล้วก็ indie.com.au เขาก็เอ่อให้ข้อมูลมาว่ารายได้เฉลี่ยของคนที่ทำงานในตำแหน่ง Early Childhood Teacher เนี่ยคือ40 ดอลลาร์ถึง55 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงหรือเฉลี่ยต่อปีก็จะเป็น70,000ถึง95,500 เหรียญต่อปีนะคะถือว่าเป็นอาชีพที่สามารถทำรายได้ได้ดีมากในออสเตรเลียนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของ tuition fee ก็จะเห็นว่าค่าเทอมของการเรียนหลักสูตร Certificate 3และ Diploma of Early Childhood Education and Care เนี่ยอ่าเป็นหลักสูตรที่ราคาไม่แพงเลยจะอยู่ที่เฉลี่ย17,000 เหรียญถึง20,000 เหรียญต่อหลักสูตร2 ปีนะคะแล้วก็หลายๆสถาบันก็อนุญาตให้สามารถผ่อนจ่ายได้อาจจะราย3 เดือนหรือว่าทุกๆเดือนก็ได้นะคะ ส่วนหลักสูตร Bachelor นะคะ Graduate Diploma หรือว่า Master Degree ในสาขา Early Childhood ในออสเตรเลียเนี่ยก็จะมีค่าเทอมอยู่ที่เฉลี่ย30,000 เหรียญต่อปีนะคะโดยหลักสูตร Bachelor Degree ก็จะเป็น3 ถึง 4 ปี Graduate Diploma 1 ปีแล้วก็ Master จะเป็นหลักสูตร2 ปีนะคะ ต่อมาในเรื่องของ curriculum แล้วก็ work placement นะคะอย่างที่เราทราบกันว่าหลักสูตรเนี้ยในออสเตรเลียเป็นหลักสูตรที่เรียกว่า job ready นั่นหมายความว่าในหลักสูตรมักจะมีอ่าการฝึกงานรวมอยู่ในหลักสูตรด้วยนะคะอย่างน้อยๆ240 ชั่วโมงต่อหลักสูตรนะคะฉะนั้นน้องๆที่เลือกเรียน หลักสูตรนี้นอกจากจะได้ความรู้ทางทฤษฎีและปฏิบัติจากในโรงเรียนแล้วยังมีชั่วโมงบังคับที่เราจะต้องออกไปทำงานในChildcare Center จริงๆนะคะเพื่อที่จะได้เป็น qualification ที่เป็น job ready นะคะ ต่อมาก็เมนซัพพอร์ตแล้วก็ฟันดิ้งเราจะเห็นว่าอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่ขาดแคลนมากๆแล้วก็รัฐบาลเนี่ยให้ความช่วยเหลืออ่าแล้วก็พยายามผลักดันนะคะสายงานนี้อย่างมากๆเลยโดยรัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยได้ให้เงินสนับสนุนกับครอบครัวอ่าคนทำงานในออสเตรเลียนะคะสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่า Childcare Center ให้กับบุตรหลาน โดยที่จะแบ่งสัดส่วนไปตามรายได้ของคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานนะคะก็จะเห็นได้ว่าจากการที่ได้รับการซัพพอร์ตจากรัฐบาลอันนี้เนี่ยทำให้มี Childcare Center เปิดขึ้นมาเยอะมากในออสเตรเลียแล้วก็อ่าคุณพ่อคุณแม่ของคนออสซี่เนี่ยก็จะมีทำงานมากขึ้นอยู่บ้านเลี้ยงลูกน้อยลงนะคะทำให้อาชีพเนี้ยเป็นที่ขาดแคลนมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะ
อันสุดท้ายก็คือ PR opportunity อันนี้แน่นอนเลยจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้เดี๋ยวเรามาฟังคุณลิเดียบรรยายในส่วนของ PR กันนะคะ ทีนี้อาชีพที่เกี่ยวข้องกับสายงาน Early Childhood เนี่ยเราก็จะเห็นเป็น3 อาชีพใหญ่ๆคือ Childcare Center Manager Childcare Center Worker แล้วก็ Early Childhood Teacher นะคะ3 อาชีพนี้ทำงานแตกต่างกันยังไงอืมถ้าเกิดว่าเป็น Childcare Center Manager นะคะจะเป็นบุคลากรที่ดูแล Operation ของ Childcare Center ทั้งเซ็นเตอร์เลย ดูว่ามีการcomply กับ regulation จากรัฐบาลที่ส่งมาไหมดูแลสตาฟดูแล roster ดูแลการอ่าจัดการ enrollment ดูแล environment ของ Childcare Center ทั้งหมดนะคะก็คือเป็นคนที่อยู่อ่า on top everyone แล้วก็ดูแลให้เอ่อความสนับสนุนกับครอบครัว พนักงานแล้วก็การจัดการในชาวแคร์เซ็นเตอร์ทั้งหมดนะคะนอกเหนือจากชาวแคร์เซ็นเตอร์แมเนเจอร์แล้วที่สำคัญเลยก็ยังต้องมีชาวแคร์เซ็นเตอร์เวิร์กเกอร์นะคะชาวแคร์เซ็นเตอร์เวิร์กเกอร์เนี่ยก็จะทำงานกับเด็กโดยตรงนะเป็นคนที่สอนเป็นคนที่ออกแบบกิจกรรมเป็นคนที่ช่วยน้องๆนะคะพัฒนาอ่า ด้วยการทำกิจกรรมต่างๆนะคะเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กๆด้วยการทำกิจกรรมต่างๆดูทั้งกิจกรรมทางร่างกายทางจิตใจแล้วก็ social development ของน้องๆด้วยนะคะ นอกจาก worker แล้วใน Childcare Center เนี่ยก็ยังมี Early Childhood Teacher ด้วย Early Childhood Teacher เนี่ยจะมีตำแหน่งที่สูงกว่า Childcare Worker ขึ้นมานิดนึงตรงที่ว่าเป็นผู้ที่ดูโปรแกรมทั้งหมดแล้วก็มักจะเข้าไปดูช่วยสอนน้องๆในระดับ Preschool หรือว่าห้อง Kindergarten นะคะก็คือเตรียมน้องๆเพื่อที่จะ อ่าเข้าโรงเรียนในระดับประถมศึกษาต่อไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ Early Childhood Teacher นะคะอ่าทีนี้ถึงไฮไลท์ที่เราจะพาพี่ทัพทีมนะคะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นชาวแคร์ worker แล้วก็การทำงานในเอ่อชาวแคร์เซ็นเตอร์นะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะ stop screen นะแล้วเดี๋ยวพวกเราจะได้เจอกับพี่ทัพทีมโอเคค่ะ ตัวหน้าจริงไม่เหมือนในรูป น้องๆเห็นหน้าจอพี่ทัพทิมใช่ไหมเอ่ยโอเคอ่าวันนี้พี่ทัพทิมก็จะมาแชร์ใช่ประสบการณ์ค่ะเราพี่ทัพทิมแนะนำตัวเองหน่อยค่ะสวัสดีนะคะทุกคน พี่ทับทิมทำงานอยู่ในอุตสาหกรรม Childcare Center หรือว่า Early Childhood Education มา4 ปี แล้วก็เริ่มจากตำแหน่งย่อมแล้วก็คือไต่ตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแชร์ว่ามีประสบการณ์อะไรยังไงบ้างในตำแหน่ง แล้วก็ถ้ามีใครมีคำถามก็ส่งมา โอเค เราเริ่มกันต่อที่หัวข้อแรก หัวข้อแรกก็คือในหัวชาวแคข้อแรร์เนี่ยกเรามีตำแหน่งตำแหน่ง อะไรบ้างโอเค อย่างที่พี่แป้งพูดไปก็คือมันจะมี3 ตำแหน่งหลักๆก็คือเป็น Childcare Manager หรือว่าในอินดัสทรีเขาอาจจะเรียกว่า Childcare Center Director อือฮึก็คือเป็นบุคคลที่จะ oversee management การบริหาร day to day business ของเซ็นเตอร์แต่ละเซ็นเตอร์แล้วก็จะมี Childcare Worker หรือว่าที่เราจะเรียกว่า Childcare Educator แล้วก็จะมีเป็นECT หรือว่า Early Childhood Teacher แต่ว่ามันก็จะมีตำแหน่งย่อยๆที่อยู่ระหว่าง3 ตำแหน่งใหญ่ก็คือจะมี Assistant Director ก็คือเป็นผู้ช่วย
ผู้เขาเรียกว่าอะไรผู้ช่วยผู้ช่วยแมเนเจอร์อืมที่จะคอยช่วยดูแลหรือว่า oversee การ management ของเซ็นเตอร์ทั้งหมดส่วนคนต่อไปอาจจะเป็นอ่า assistant educator assistant educator ก็คือคนที่เป็นคุณครูผู้ช่วยในอืมห้องเรียนแต่ละห้องเรียนแล้วก็จะมีเป็น room leader ก็คืออ่า childhood room leader ของแต่ละแต่ละห้องเรียนแต่ละห้องเรียนแต่ละ age group คนที่เป็น leader ก็อาจจะมี responsibility เพิ่มมากกว่าคนที่เป็น assistant ทั่วไปก็คืออาจจะต้องอ่าดูเรื่องการแพลนค่ะการเรียนการสอนของเด็กๆอาจจะ 2 วีคทุก1 เดือนทุกวีคลี่หรือว่าจะมีการอ่าทำพวกด็อกิเมนต์ว่าเด็กแต่ละคนมีการเติบโตในแต่ละเดือนอะไรยังไงบ้างก็คือด็อกิเมนต์เป็นทำเอกสารเพิ่มมากขึ้นนอกจากคนที่เป็นลีดเดอร์ก็จะมีบุคลากรสำคัญในองค์กรก็คือเขาเรียกว่าeducational leader educational leader ก็คือตำแหน่งคล้ายๆกับ manager แต่เป็นบุคคลที่ดูแลเรื่องการเรียนแล้วก็ curriculum ทั้งหมดของ Childcare Center ก็คือจะไม่ได้โฟกัส age group ใด age group หนึ่งก็คือต้อง support ภาพรวมของทั้ง Center อาจจะต้องมีการทำเทรนนิ่งให้คุณครูในเซ็นเตอร์อาจจะต้องมีการอ่าออกไปสัมมนาคอนเฟรนซ์เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาความรู้กลับมาเทรนบุคลากรในในเซ็นเตอร์หรือว่าจะมีการ support คุณครูเรื่อง documentation หรือว่าอะไรต่างๆก็คือ educational leader ก็คือหน้าที่หลักก็คือแผนการเรียนการสอนทั้งหมดให้กับเด็กๆทุก age group แล้วก็จะมีอย่าง ECT ที่พี่แป้งบอกไปก็คือเป็น teacher ส่วนใหญ่ในหลายๆ center ECT จะทำงานในห้องเรียนคลาสอายุ3 ขวบถึง5 ขวบนะคะเพื่อที่ว่าจะเตรียมน้องให้เตรียมพร้อมเข้ากับโรงเรียนประถมอืมใช่ในในอนาคตแล้วก็หลักๆก็คือจะมีจ็อบประมาณนี้แต่คือขึ้นอยู่กับ qualification ของเราว่าเราพร้อมอืมหรือว่ามี qualification ที่สามารถไปตำแหน่งใดได้บ้างอืมอืมยกตัวอใช่ย่างเช่นถ้าเราเริ่มเรียนเซิร์ชทรีอืม เราสามารถสมัครงานได้เลยไหมคะใช่ก็คือในอุตสาหกรรม Early Childhood ข้อดีก็คือว่าน้องๆไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนจบอืมได้ Certificate หรือว่า Diploma แล้วค่อยไปหางานข้อดีก็คืออย่างน้องๆที่ทุกคนที่ต้องทำ placement อยู่แล้วบางทีเราอาจจะไปทำ placement กับบริษัทใดบริษัทหนึ่งแล้วก็เป็นเขาเรียกว่ายังไงเป็นพนักงานของเขาแล้อืมวก็ทำ placement กับเขาอืมกลายเป็นว่าหนึ่งเราได้ทำ placement ตามที่โรงเรียน require มาแล้วเราก็ยังได้ get pay อืมเพราะถ้าอาจจะบางทีเราไป placement บางที่คือฟรี อืมไม่ได้ get pay ก็คือถ้าคำตอบนั้นก็คือคนที่เพิ่งเริ่มเรียนหรือเรียนไปได้ครึ่งทางสำหรับเซอร์ 3สามารถ apply งานได้อืแล้วมก็ทำเป็น assistant educator ก็ตำแหน่งก็คือที่ได้จะเป็น ใช่ก็ assistant คือตำแหน่งแรกคือเหมือนเขาเรียกว่าentry level สำหรับ industry ก็คือคนที่เรียนเจอ 3ไปสักครึ่งทางพอมีความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ industry นี้ก็คือเริ่มapply งานได้ อื get ม pay แล้วก็ทำ placement จากที่ทำงานของเราได้ อืมใช่แต่ว่าก็คือจะได้ตำแหน่งเป็น assistant educator เพราะว่าเรายังไม่ qualify แล้วหนึ่งเมื่อไหร่ร้อยเปที่จะ อร์เซ็นต์ qualify ต้องจบดิปเนาะ qualify ก็คือจะมี qualify 2 แบบก็คือเราจะเป็น Cert 3early childhood education qualify หรือว่าจะเป็น diploma qualify อืซึ่งสอมงอย่างจะแตกต่างกันก็คือถ้าคนไหนอยากเป็น room leader ของแต่ละ group บาง
บางบริษัทเขาอาจจะ require ว่า you จะต้องเป็น diploma qualified เท่านั้นหรือบางบริษัทอาจจะว่าอ่ายดหย่อนได้ว่าโอเคถ้า you มีเซิร์ช3 qualify มีประสบการณ์นู่นนี่นั่นก็อาจจะเป็น room leader ได้ก็คือทั้ง2 อย่าง qualify แต่ว่าเราก็จะได้ job position อาจจะไม่เหมือนกันแล้วก็เงินตอบแทนก็จะต่างกันขึ้นอยู่กับ qualification ของเรา อืมใช่ อืมแต่ว่าก็คือคนที่มีสักครึ่งทางเซอร์ 3ก็คืออาจจะเริ่มหางานได้แล้ว และอย่างที่พี่แป้งบอกก็คือเป็นอินดัสทรีที่ต้องการคนทำงานมาก ส่วนใหญ่ก็คือใครมาพร้อมมีเปิดใจที่จะทำงานหนักนู่นนี่นั่นก็คือไม่ยากทำได้เลยใช่ที่จะได้หางานอืใช่มโอเคแสดเอองว่าการ progress อืมใน career นี้ก็ขึ้นใช่อยู่กับ qualification ใช่ที่เราจะเรียนใช่จบแต่ค่ะ ละอันแต่ละอันไม่ว่าจะใช่เป็นเซิร์ช3ดิฟดิฟไปต่อ ไป bachelor bachelor หรืออย่างอื่นใช่ก็คือ อืม progression มีเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยหนึ่งก็คืออย่างที่แป้งบอกก็คือเป็น qualification หลักแล้วก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์หนึ่งความขยันถ้าแบบเราฝ่ายรู้ฝ่ายเรียนนอกห้องเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อายที่จะ ไปเอาโอกาสนั้นๆมาอืมเพราะหนูคิดว่าคนเด็กไทยส่วนใหญ่อาจจะกลัวแบบเขินอายไม่กล้าขอโอกาสโน่นนี่นั่นแต่คือถ้าโอกาสเหล่านี้ก็คือมาปุ๊บมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่ายังไงอะโอกาสให้เรา progress อืม ไปได้เรื่อยก็คือๆใช่ต้องไม่ไม่อายที่จะไขว่คว้าเอาไว้หใช่รือว่าถูกต้องลองขอบ้าเอองถ้ามีโอกาใช่สโอเคใช่ได้แล้วก็อยากสุดท้ายอยากให้อืมอ่าน้องทัพทีมช่วยแชร์กับน้องๆหน่อยว่าได้ถ้าเราอยากเป็น stand out อืม candidate ตอนที่เราสมัครงาน Childcare Center อืม เขาChildcare Center เขามองหาอะไรในตัวผู้สมัครชาวแคร์เซ็นเตอร์หนูคิดว่าหนึ่งเลยก็คือความขยันซื่อสัตย์ก็คือหนูคิดว่าอาจจะเป็นพื้นฐานงานหลายๆงานทั่วไปก็คือถ้าเราโชว์อัพถ้าเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี personality ที่ outgoing หนึ่งอืเราไม่มอายที่จะพูดคุยกับคนนู้นคนนี้เพราะจ็อบเราก็คือเป็นจ็อบที่ต้องพูดคุยกับผู้ปกครองอืต้องมเป็นจ็อบที่อาจจะใช้ social skill ในระดับหนึ่งแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะถามคำถามเรื่อยๆแล้วก็มีอะไรก็ถามมีโอกาสอะไรก็เขาเรียกว่ายังไงอะไม่อายที่จะอืมถามไม่อายที่จะนู่นนี่นั่นอะแล้วก็เขาเรียกว่ายังไงดีอะ tips ในการ stand out เหรออืมอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะแต่หนูคิดว่าอ่า knowledge หรือว่าข้อมูล background สำหรับชาวแคร์เราอาจจะต้องมีบ้างในระดับหนึ่งอืก่อนที่มเราจะไปสัมภาษณ์งานอาจจะต้องมีการ research company นิดนึงว่า company เพราะแต่ละ child care provider ก็จะมี stand out point หรือว่า focus point ไม่เหมือนกันอือาจจะม ลอง research ดูแล้วดูว่า company แต่ละเจ้า ตรงใจกับสิ่งที่เราอยากจะ deliver ให้เด็กๆหรือเปล่าอืมอืมอืมอาจจะต้องทำการบ้านบ้างแล้วก็ขึ้นอยู่กับ personality มีความมั่นใจอืมมีความกล้าพูดกล้าแสดงออกอะไรเงี้ยก็คืออืมได้อืมอืมอืมใช่อันนี้ก็เซอร์ไพรส์จริงพี่เหมือนกันนะอืที่มว่าทำงานเป็นคุณครูใชพี่่เลี้ยงเด็กความจริงอืมก็ต้องมี personality ที่ ใช่เพราะ outgoing ว่าชอบเราพูก็จะดชต้อง อบอะไรอย่างเงี้ยจะแบบเขาเรียกว่าอะไรทุกเช้าเวลาที่ครอบครัวมาดรอปเด็กๆเราก็ต้องมีการพูดคุยว่าเด็กๆเป็นยังไงแล้วก็ทุกๆการพิกอัพหรือว่ามารับเด็กก่อนกลับบ้านเราก็จะต้องมีสกิลที่เราสามารถแจ้งผู้ปกครองได้ว่าเด็กแต่ละวันเขามีพัฒนาการยังไงมีความสุขมี ups and downs มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นอาชีพที่เราก็ต้องคอมมูนิเคตกับคนอื่นอืเยอะอย่างมเช่นต้องคอมมูนิเคตกับ
manager communicate กับอาจจะเป็น room leader ห้องอื่น อืม collaborating กันอืหรือนู่นมนี่นั่นอะไรเงี้ยหนูคิดว่า social skill อ่ะมีผลที่ให้เรา progress ไปได้เรื่อยๆด้วยอืมอืมอืใช่มอืมก็อืมคือนั่นแหละโอเค ทิปเล็กๆน้อยอีกอย่างหนึ่งอยากรู้ๆได้ส่วนตัวน้องทัพทิมอืมคือรีพอร์ตใชน้องๆหลายคน่จะรู้สึกกลัวว่าอืเฮ้ยม ตอนทำงานเราต้องเขียนรีพอร์ตด้วยเหรอมันเป็ใช่นยังไงน้องทัพทิก็คือมลองเล่าให้เพื่อนๆแต่ฟังละอีกข้อหนึงก็คือแต่ละ provider จะมี requirement แตกต่างกันออกไปแต่ว่าทุกๆ provider จะต้อง comply กับองค์กรของรัฐบาลที่เรียกว่า ASIQA ASIQA เขาก็จะมีอ่า requirement หรือว่า legislation มาว่าใน early childhood เราจะต้อง provider จะต้อง meet requirement อะไรบ้างหนึ่งในนั้นก็คือการเป็นเขาเรียกง่ายๆคือ documentation หรือว่า report ที่พี่แป้งบอก report อันนี้ก็คือเรา report พัฒนาการของเด็กๆว่า first day ของน้องๆว่า first day เด็กบางคนอาจจะเริ่มที่6 เดือนจนไป graduate kindergarten report เราก็จะต้องโชว์ได้ว่า educator รู้การพัฒนาการของเด็กๆไปถึงขั้นไหน school readiness มีมากมีน้อยเท่าไหร่ล่ะเพื่อที่ว่าเราจะได้ support เด็กๆ individual แต่ละคนไม่เหมือนกัน ส่วน document เป็นการทำ document ที่เยอะค่อนข้างบ่อยใน อืม provider ของหนูบริษัทของหนูก็คือทำเป็นทุกๆเดือนซึ่งมันก็เป็น requirement สำหรับ company ว่าโอเคเด็กแต่ละคนอาจจะต้องมี documentation ดันทุกๆเดือน monthly อืมแล้วก็จะต้องมี requirement ว่าใน1 เดือนจะต้องมีกี่ report อืมแต่ provider อื่นอาจจะเปลี่ยนมาเป็นทุกๆ3 เดือนทุกๆ6 เดือนแต่ว่าทุกรีพอร์ตก็คือเพื่อ benefit ของครอบครัวแล้วก็ของเด็กอืมๆขึ้นมันก็เป็น responsibility ของเราว่าเราจะต้องมีความสามารถในการรีพอร์ตพูดแล้วก็นั่นแหละสับเพราะเราใช้ชีวิตอยู่กับเด็กทุกวันเราจะต้องรู้ว่าเด็กคนนี้พร้อมไม่พร้อม ต้องการซัพพอร์ตอะไรยังไงบ้างก็คือหนูไม่ชัวร์ว่าประเทศไทยมันมีคล้ายๆแบบนี้ไหมแต่ว่าเนี่ยแหละทางออสซี่เขาก็จะคือค่อนข้างเคร่งครัดนิดนึงเรื่องรีพอร์ตแล้วก็พวก compliance อะไรเหล่านี้อืม ใช่ได้เลยขอบคุณได้เลยทัพทิมมากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์น้องๆคนไหนนะที่เอ่อมีคำถามอยากถามทัพทิมเกี่ยวกับเอ่อการทำงานในอินอืมดัสทรีนี้ก่อนที่จะตัดสินใจเรียนหรือว่าใครที่เรียนแล้วอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการ progress ในใช่งานนี้อะไรเงี้ยสามารถพิมพ์ข้อความเข้ามาในแชทเพื่อถามได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมี Q&A กับทุกคนเลยในตอนท้ายสุดของงานนะใครมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์เข้ามาได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้เดี๋ยวพี่แป้งจะไปไล่อ่านคำถามแล้วก็ช่วยน้องๆตอบคำถามนะคะโอเคต่อมาอืมน่าจะเป็น point ที่ทุกคนรอฟังก็คืออืเส้นมทางสู่ PR อืมโอเคเดี๋ยวพี่แป้งจะเชิญคุณลิเดียเข้ามาจอยกับเรานะคะ Hi ลิเดีย Not yet. Okay. Got so many people. So many people. Yeah. Everyone wants to be early childhood teacher. I'm going to share screen again so you can see. Um, โอเคอืมตอนนี้นะคะคุณลิเดียจะมาพรีเซนต์เกี่ยวกับเส้นทางสู่ PR ในสายอาชีพนี้นะแล้วก็เหมือนเดิมน้องๆคนไหนที่ฟังไม่ทันหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนไม่ต้องตกใจสามารถพิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยนะคะโอเค hand it over to you Lydia Yeah, sure. Yeah. So I want to say hello to everyone first. My name is Lydia. I'm the registered migration agent from SOL Edu Migration. But I particularly be responsible for anything related to visas. So today we have this webinar and presentation for if you are interested to
get a permanent resident from Australia as early childhood teacher or as a childcare worker or as a childcare manager. So after I present this PowerPoint, I hopefully you can understand how you can get the permanent resident and what preparation you need to do to get the PR. Okay. So first of all, I would like to talk about the registration. So basically, to be worked as an early childhood teacher in Australia, some of the states in Australia do require you to have the registration, so which is called the teaching registration. So if you have the registration, you can work as a teacher in some of the schools. Okay, but not all the states in Australia required. Only like New South Wales and South Australia, Victoria and Western Australia has a requirement for you to hold the registration. Okay, and like we are in Queensland, in Brisbane, so Queensland does not have the requirement for you to have the registration. So basically, if you finish your bachelor or your master as an early childhood teacher, you don't need to have the registration to work as a ECT. Okay, so that's pretty easy, and lots of students are choosing the Queensland University in Queensland to actually study the bachelor and the master because we do not require you to have the registration. So registration basically is only for the work requirement. It's not a requirement for the visas. So lots of them are confused about what is an early childhood teacher and what is a childcare worker and a manager. So basically, when we say teacher is only for early childhood teacher. So to be an early childhood teacher, you need to go to and study in a university, like study a bachelor, a graduate diploma, or a master course in university to become an early childhood teacher. If you want to study anything like in TAFE or in VET course, after you study Cert 4 in early childhood and also diploma, you can be a childcare worker or manager to work in the childcare centers and maybe in some of the kindies, what we call kindy program. Yeah, so this is the difference between the ECT and the childcare worker, because ECT require you to have at least bachelor, and childcare worker normally you only need to have certificate 3 or diploma course. And in terms of the migration, if you want to migrate as a early childhood teacher or worker, we look at the occupation list first. So early childhood teacher or manager are both in the medium and long-term list. We also call it MLTSS list. So what does it mean if your occupation is on the list? So if you have after you study, you got a skill assessment and you have the occupation, right? So we use this occupation for you to migrate in the future. If your occupation is on the medium long-term list, basically you can apply all the visas in Australia to get a PR. Yeah, so if you want to migrate, make sure what you study, after you study, your occupation is on the list to be able to migrate to Australia in the future. And also the other one, the childcare worker, this one was not in the medium and long-term list, but it's in the CSOL list. So you can still apply for 482, which is the employment visa, if you are a childcare worker. And after you get the 482, you can still be able to apply for permanent resident after 2 years of working. So it's still
good enough to get a permanent resident. So if you as a graduate from a TAFE or VET course, you don't need to be a childcare manager, because sometimes people think this very high skill level of the occupation. As a graduate, you may only get an occupation like a work as a childcare worker. So if you are a childcare worker, you can still maybe get a permanent resident if you have employment in Australia as well. And when we talk about applying for visas, so we particularly looking for the skilled visas. So we have 3 subclasses, 189, 190, and 491. Yeah, so but the basic requirement for you is you have to be less than 45 years old to apply for the visas, and you have to have an occupation on the list, which I already showed in the previous pages. And you have to pass the skill assessment. So the skill assessment is we use your qualification to pass the skill assessment as a early childhood teacher, or maybe as a childcare worker or manager. And skill visa is a point-based system. So we calculate your points based on your maybe age, English qualification, work experience, and such of things. So you have to reach at least 65 points and to lodge your EOI and get an invitation and then apply for a visa. Yeah, and also for English requirements, you need to have at least IELTS 6 or PTE 50 for speaking, listening, and writing to be able to apply for the visas. And also you need to pass the health examination, and also you do not need, you can't have any criminal record. So what is an EOI? Because I mentioned before, the skilled visa is point-based system. So the EOI, the full name of EOI is expression of interest. So we have a system, a skill select system. So you can lodge the EOI in the system. Once you lodged, when you're doing the EOI in the system, they ask for your age, your English, your work experience, your qualifications, and do you have a partner? And then they calculate your information you gave in the EOI system, and they calculate your points. And they say how much points do you have? But you need to have at least 65 points to lodge an EOI. And after you lodge the EOI, the system will issue invitations. And then if you got the invitation, you can apply for the skill visa. And this is the EOI points table. It may not be very clear, but if you are interested in how much points you will have after you finish the course, you can contact us and we can do the calculation for you, and you will know how much points you will have and can you get an invitation in the future or not. And I remember the first step I mentioned before is you have to pass the skill assessment. So for the early childhood teacher or worker, the skill assessment organization is called ACECQA. So when you do the skill assessment, you're gonna do with this organization in Australia. And what is a requirement normally to pass a skill assessment as an early childhood teacher? So you have to complete approved course from ACECQA. The shortest course now available, I think, is a graduate diploma of early childhood, which is only 1 year. And then if you complete the course in Australia, you do not need the English, because normally for skill assessment, you need to have IELTS 7, 8,
8 for the English. But if you completed 1 year like graduate diploma course in Australia, you do not need to have the English. So it's a very good way to pass the skill assessment because lots of students not able to get the high English to pass the skill assessment. And so what is the difference between 189 and the 190 and the 491? So 189 is a permanent resident visa, and your occupation must be on the medium and long-term list. And the invitation is issued by the federal government, which is the Departments of Home Affairs. But 190 or 491 is a state nomination. So the invitation will come from the state government. It's like Queensland has their own state government, and Victoria and New South Wales is different with us. So if you are applying for Queensland state nomination, you will get the invitation from the Queensland only, not from other states. Every state is different. And for the 491, it's basically a regional visas. So you have to stay in a regional area in Australia, and that 491 visa gives you a 5 years visas, and then after 3 years you can apply for permanent residence. So this is like a basic idea what kind of visa is that, because when you finish your study, we want to apply, you have to know what is the difference between these visas. And of course, everybody wants to get permanent resident directly, but it depends on your situation. If your points is maybe not high enough, you may consider to move to regional area to have the 491 visa granted. Yeah, so this is like a flow chart to show what steps you are going to take to get the 189 and the 190, but it's pretty much the same because you have to get the full skill assessment firstly, and to have EOI point at least 65 points, and lodge your EOI and get invited, and lodge the visa within 60 days. So it's pretty the same for 190 and 491 visa, but the invitation is just well received from the state government, like Queensland or New South Wales or Victoria. So what is the benefit of migrating as an early childhood teacher? Because I think it is very easy to find a job in Australia as an early childhood teacher, because lots of childcare centers, schools, and kindy are in demand of the teachers. And also this is a priority occupation for migration. So because the early childhood teacher is on the medium long-term list, and it can apply for a lot of visas. So you will have more chance to get the permanent resident in Australia. And also the other benefit is easy to pass the skill assessment because they do not require you to have work experience or English if you completed the course in Australia. And for the childcare worker, so this one, as I mentioned before, this one can apply for the employment visa, which is 482 and 186, because it's on the CSOL list. And when you apply for the employment visa, such as 482, they do not require you to have the skill assessment. And the basic requirement to apply for the 482 visa is you completed a Certificate 3 and diploma course in Australia, and you have 1 year full-time work experience as a childcare worker. And also when you finish the course, you can apply for the graduate visa 485, and then use the graduate visa period to have
the work experience and then to apply for employment visa in the future. Yeah, and also there's no registration requirement for the childcare worker, and the low English requirement, you only need to have IELTS 5 to apply for the 42 visa. And I think as a graduate in Australia, it is very easy to find a job as a childcare worker. If you find a job, you can get an employment sponsored visa in the future. Okay, thank you so much, Lydia, for sharing your information. We will have a Q&A session at the end of Yeah. QAT presentation, so Yeah, please sure. stay around. Yeah. And there might be some question for you. Thank you so much. ก่อนที่พี่แป้งจะ hand over ไปให้กับพี่ลินแล้วก็คุณฟีฟี่จาก QAT นะคะอ่าอย่างที่น้องๆทราบว่า qualification certificate 3 กับ diploma เนี่ยสามารถส่งเราให้เราไปเป็น early childhood worker childcare worker แล้วก็ childcare center manager ได้ แล้วก็ยังเป็น qualification พื้นฐานที่ส่งเราไปเรียนต่อในระดับปริญญา ถ้าใครอยากปูพื้นฐานจากง่ายๆก่อนนะคะ แล้วก็ QAT เป็นสถาบันในควีนสแลนด์สถาบันหนึ่งนะคะที่มีเปิดสอนหลักสูตร Certificate 3 แล้วก็ Diploma in Early Childhood Education and Care นะคะ โอเค Hi Fifi and Lin Hi, everyone. Thank you so much for joining. Yep I will สวัสดีค่ะ stop sharing and Yeah, I think if you could share with everyone the slides that I have sent you, I think it would be better. yeah okay I will let me bring it up This one, can everyone see the screen? Yes, we can see the screen. Let me see how I can get bigger. Okay, not sure how to make it bigger, Lynn. How about the slideshow? You click on slideshow. in the corner. Slideshow. The next, yeah, that one maybe. There we go. It's keep blocking me. Okay. Yeah. Okay. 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 So hi everyone. My name is Fifi. I do have Lynn. So Lynn and I, we work closely together. I am in charge of the Asia region at Queensland Academy of Technology, and then Lynn basically assisting me with all the applications and then also student service for all Asia region students as well. So first of all, thank you so much for sparing your time to attend SOL webinar for ECEC or Early Childhood Education and Care course. I just want to keep my presentation quite short because basically if you have more detailed information or if you need one, whether it is for the course or whether it is for the migration purpose or the migration questionnaire, you are more than welcome to contact SOL for that. And then of course you can contact Peng. So Peng, if you could help me to move on to the next slide.
Okay, so QAT or Queensland Academy of Technology, we are located in Brisbane, CBD, and then we've been here since 2006. So it is not a new college. It is not, we are quite mature, and then we've been in the industry for quite long. And then we are proud ourselves as one of the top schools for hospitality and then also early childcare. I think especially early childcare because we do have strong connection with the childcare partners in the industry, and then we do have very highly qualified trainers for ECEC as well. And also, we are very proud that at QAT, we nurture a rich multicultural environment that values culture and diversity, of course. And so why SOL is partnering strongly with QAT? Of course, because of our reputation, because of our location, because we do have good partnership also with universities in Queensland, in Brisbane in particular. We do have a good partnership with TAFE Queensland as well. And then, like I said, our trainers, they are very much industry experience, and then they know what they teach. They know what to do with international students, and then they use practical approach to teach international students. And then, of course, they are keep up to date as well with, all the latest update in the industry. Another thing that we are so proud about is that we do deliver affordable yet high quality education to international students. Unlike other colleges probably that charge very high tuition fee, at QAT, actually our tuition fee is quite affordable. We are quite flexible in terms of the payment plan because we do understand it's such a big investment for international students to come to Australia and to pay for your tuition fee, especially when you don't receive much financial support from your family. So it is very important for all of you to maintain a good balance of work part-time and then your study and your own personal life in Australia. So next slide, Pen. Thank you so much. So I just want to quickly let you know our nationality mix that we have at QAT. I guess all of you are wondering, if you study early childhood education and care at QAT, what will be or what would be the nationality mix in our college? I must admit that we do slightly have more Thai students at QAT. However, we still maintain a good nationality mix, as you can see here. For vocational, we do have around 25% of Thai students. We have 20% of Latin America and Europe students. We have about 15% or a little bit more now for Korea and Japan. We have roughly about 15% students coming from Hong Kong and Taiwan, and the remaining 20 to 25% are coming from other countries in Asia, such as Indonesia. We have Vietnamese students, we have Laos students, we have Bhutan students, we have Mongolian students. So it is very good cultural mix in our campus here at QAT. Okay, because today we are focusing ourselves about early childhood education and care. Obviously, as what Pang mentioned, as what SOL Migration Agent mentioned, it is one of the high demand skill program in Australia. So a lot of you, or I found that
there are still a lot of international students asking about what is high demand skill program. So a program or a course of study or training that leads to qualification in occupations that are currently experiencing shortage of skilled workers. So in Australia, we are needing lots of childcare workers, early childhood teachers, childcare center managers of educator. So early childcare is one of the high demand skills in Australia that we really need at present time. And I think for the next maybe at least 3 years, we will still be needing the early childhood people in Australia to fill up the gaps that we have here in Australia. So obviously, with the high demand skill, there will be more job openings, obviously, than qualified applicants to fill them. And then, of course, at QAT, we do offer Certificate 3 plus Diploma of Early Childhood Education and Care. So the benefits of studying high demand program is, of course, you can increase your employability, you improve your own job prospect, and then, of course, last but not the least, you will have potential for migration at the end of your study here in Australia. So at QAT, as I mentioned earlier, we do offer Certificate 3 plus Diploma of Early Childhood Education and Care. So the duration for Certificate 3 is 50 weeks, or often we just say 1 year. And the Diploma of Early Childhood Education and Care is also 1 year. And because in Australia, international students who want to study ECEC, they usually apply as a package, not just Certificate 3 only, because they would like to apply for the 485 visa at the end of their study. So they need to satisfy the 2-year study requirement specified by Australian government. So that is why they do apply for Certificate 3 plus Diploma for a total duration of 2 years. As you can see here, the tuition fee I listed in this slide is for guidance only. I would highly recommend you to contact Pang and SOL Thai team to get further information in relation to special promotional offer price that we offer exclusively only for SOL students. So please contact Pang for that. I think the next thing that I would like to explain to all of you is in regard to schedule. Because a lot of international students, they ask, okay, Fifi, so how many days I will need to go to school if I study at QAT? So the answer is here on this slide. You can see that, if you move back to the previous one. So you only need to study 2 days a week. One is for theory, and then another day is for practical. And usually you only need to spend 3 hours a day. So 3 hours for the theory, 3 hours for the practical. And when you study Certificate 3 of ECEC at QAT, we will include 160 hours of work placement for the Certificate 3, and then 280 hours work placement for the diploma. So when you complete 2 years of ECEC study at QAT, you have more than 400 hours of work placement. And we will be able to help you to arrange for the work placement if you can't find the work placement by yourself. Of course, you are more than welcome to try if you want to try to look for a job yourself. But if you say that, oh, okay, sorry, I can't look for one or I can't find one,
please come back to QAT. We will be more than happy to arrange one for you. The next question, I guess, will be whether or not my work placement will be paid. According to our QAT students, it would be if you ask QAT to arrange the work placement for you, it will be depending on the childcare center. So it will be depending on our partner because some of the childcare centers, they are happy to provide paid job, but some they said, oh, okay, we just give you the hours, we fill up your logbook, but unfortunately we are not able to give you any payment. So it really depends. At the bottom of this slide, you can see some of the example of childcare centers that we work with. But don't be scared. This is just a few of them. We have many across Brisbane. We have many across Gold Coast and then also Sunshine Coast. And then when you come to QAT to ask for our help to look for work placement for you, you are more than welcome to let us know where you live. And then we will try our best to see if we do have our childcare center partner that is close to where you live. So, yeah. So this is just the student testimonial. And I don't know, Peng, whether you will be able to play that. I don't know whether others they can hear. So if you can hover your mouse to the bottom, you will see the play button near the QAT logo, I think. At the bottom, QAT logo. Yeah, can you hold? Ooh. No, yeah. Okay, I'm sorry about that because I thought the video should be playing, but that is just a testimonial from one of our students who are still studying diploma of early childhood education and care, basically. So it's okay if can't play. Yeah, and that is pretty much the presentation from our side. If you have any questions while Lynn is here who can probably answer in Thai language, I'm also here. You are more than welcome to just raise your hand or probably type your questions. Thank you so much, Fifi. Thank you. Thank you so much, Pang. โอเคตอนนี้นะคะจะเป็นเซสชั่น Q&A นะคะ แล้วก็พี่แป้งเห็นในอินบ็อกซ์มีน้องๆถามเข้ามานะคะ อันแรกเลย อันนี้น่าจะเป็นคำถามให้พี่ทัพทิมถามมาว่าในมุมส่วนตัวการทำงานสายนี้มีข้อเสียจุดที่รับมือยากอะไรบ้างคะพี่ทัพทิม ข้อเสียก็มีหลายข้อก็คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะจ็อบทั่วไปทุกจ็อบมีข้อดีข้อเสียแต่ว่าข้อเสียบางข้ออาจจะเป็นอ่า family ที่ค่อนข้างแบบว่า particular แล้วก็แบบว่า hard to please สุดๆแบบทุกอย่างจะต้อง high standard นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีบางครอบครัวที่แบบ expectation สูงมากๆหรือแล้วก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะข้อเสียก็คือไม่น่าจะเป็นข้อเสียแต่ว่าทุกอย่างที่ทำจะต้อง meet requirement ของรัฐบาลทั้งหมด มันก็เลยจะดูว่ามีแบบข้อมูลยิบย่อยที่เราจะต้องทำค่อนข้างเยอะ เช่นแบบต้องเช็คชื่อเด็กๆทุก15 นาที20 นาที เพื่อที่แบบก็กันว่าเด็กจะหายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีข้อมูลที่เราต้อง take in ค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างบ่อยบางคนอาจจะแบบไม่ open ที่จะเรียนหรือนู่นนี่นั่นแบบไม่ open ที่จะ take in knowledge ต่างๆอะไรเงี้ยข้อเสียมันก็จะมีแบบ
มันอาจจะมีความยากนิดนึงในการทำรีพอร์ตนู่นนี่นั่นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซัพพอร์ตจากเซ็นเตอร์อืบางเซ็นเตอมร์หรือจากแมเนเจอร์อะไรเงี้ยแต่คือทุกอย่างก็คือใช้เวลาอืมในการปอืม รับตัวใช่ โอเค แล้วก็น้องถามมาอีกว่าค่ะน้องรับทิมว่ามีการช็อตเทจบุคลากรในศูนย์ชาแคร์บ่อยไหมคะ อันนี้อยากรู้เหมือนกัเออ นเพราะว่าเราจะรู้ว่า มีชาค่อนแคร์ข้างบ่อเซ็นเตอร์ยเออขาดมีคนค่อนอย่างนี้ข้างบ่อยก็คือบริษัทที่ทัพทีมทำอยู่ตอนเนี้ยก็คือตอนนี้ทัพทีมไม่ได้เป็นอ่า educator ที่อยู่ในห้องเรียนก็คือ4 ปีที่ผ่านมาก็คือทำมาหลายตำแหน่งแล้วคือตอนนี้ก็คืออยู่ที่ head office ของบริษัท ก็คือดูเรื่อง operation อะไรเงี้ยมากขึ้นแต่ว่า shortage ของเอ็มchildcare worker ก็คือมีตลอดเพราะว่ามี turnover ค่อนข้างเยอะหนูคิดว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีคู่แข่งหลายๆบริษัทอืมแล้วก็หลายๆบริษัท offer benefit ให้พนักงานอาจจะแตกต่างกันอย่างนี้เราก็เออเลือกได้ใช่เราจะมีตัวเลือกได้คือมี staff turnover shortage ก็จริงแต่คือก็จะเปิดโอกาสให้น้องๆคนไทยมากขึ้นถ้าอืมคนไหนอยากหางานอ่ะอืมพอมันมีโอกาส shortage ปุ๊บดีมานมันก็จะเยอะขึ้นอืมนายจ้างเขาก็เปิดรับมากขึ้นมากขึ้นอืใช่มอืม ใช่โอเค ขอบคุณมากได้ค่ะน้องทัพค่ะทิม ต่อมาเป็นคำถามจากน้องเฟยนะคะ น้องเฟยถามมาว่า ถ้าเรียนจบดิโพลมาแล้วพี่แนะนำว่าไปเรียนต่อบ a ชเลอร์หรือมาสเตอร์ดีหรือขอ485ไปหานายจ้างที่สปอนเซอร์ดีคะจำโอเคคำถามนี้นะคะพี่แป้งขอเป็นตัวแทน อื ทุกมคนในการตอบแล้วกัน อ่าหลายคนถามมาเยอะเลยค่ะว่าจบเซอร์ดิฟแล้วจะต่อบาชเลอร์หรือมาสเตอร์หรือแม้แต่แกรดดิฟดีไหมเรามีออปชันนะอันแรกเลยคือถ้าเราเรียนจบเซอร์ดิฟอาชีพที่เราจะยื่นได้อย่างที่คุณลิเดียบอกไปก็คือชาวแคร์เวิร์กเกอร์แล้วก็เซ็นเตอร์แมเนเจอร์เราก็จะต้องมาดูค่ะว่าโอเคเซ็นเตอร์แมเนเจอร์เนี่ยเราขอเองได้แบบ189190ใช้พอยต์ของตัวเองใช่ไหม แต่ว่าเราจะได้เป็นเซ็นเตอร์แมเนเจอร์หรือเปล่าใช่เออเพราะเราจะต้องทำ skill assessment สำหรับ อื Center ม Manager ด้วยก็จะต้องเก็บประสบการณ์ อืม Center Manager ถึง3 ปีอะไรเงี้ยอืมเราจะมีวีซ่าไหนที่จะรองรับให้เราอืมอยู่ต่อทำงานเก็บประสบการณ์ full time 3 ปีในตำแหน่ง อืม Center Manager ถ้าอันนี้มันยากเกินไปก็อาจจะต้องตัด Center Manager ออกไปก่อนในอืมจุดนี้ ที่เหลือต่อมาก็จะมาดูค่ะว่าในระหว่างที่เราเรียนเซอร์ดิฟอยู่เนี่ยเราได้ทำงานในชาวแคร์เซ็นเตอร์หรือยังอืนายจ้ามงมีเปิดโอกาสที่จะสปอนเซอร์เราบ้างไหมได้มีการพูดคุยกับอืนายจ้างมบ้างหรือเปล่าว่าเขามีแววที่จะสปอนเซอร์เราบ้างไหมถ้าคุยดูแล้วมีแววที่นายจ้างชอบเรามากๆแล้วก็เขาขาดแคลนพนักงานมากๆเขาอยากสปอนเซอร์เราก็อาจจะยื่นวีซ่า485ไปก่อนแล้วก็เตรียมตัวให้นายจ้างสปอนเซอร์ก็ข้ามไปวีซ่า482ได้เลยในแบบ Childcare Worker แต่ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วว่ามัน opportunity ที่นายจ้างเราจะสปอนเซอร์ยังน้อยอยู่หรือว่าความเป็นไปได้ที่จะได้รับการสปอนเซอร์จากนายจ้างไม่ว่าจากที่ไหนก็แล้วแต่มันยังแบบเออคลุมเครือพี่แนะนำว่าไม่เลือกเรียนต่อ Bachelor ก็ขอ485แล้วเรียนต่อ Graduate Diploma 1 ปีเหมือนที่คุณลิเดียบอกเราสามารถเรียนหลักสูตรเนี้ยในวีซ่า485ได้แล้วก็หลังจากจบหลักสูตรเนี้ยสามารถที่จะเป็น Early Childhood Teacher ได้ด้วยคือข้ามสเต็ปขึ้นมาอีกตำแหน่งหนึ่งนอกจาก Worker เรายังเป็น Teacher ได้ด้วยถ้าเราเป็น Teacher แล้วเราก็สามารถที่จะยื่นวีซ่า PR ด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องรอ อ่านายจ้างสปอนเซอร์นะคะอ่าต่อมาน้องเฟยถามมาอีกว่าจำเป็นที่จะต้องเรียนใน regional area ไหมถ้าจะขอ491อันนี้น่าจะเป็นคำถามให้คุณลิเดียช่วยตอบนะคะ Lydia, there is a question that to apply for the regional visa for 91 Mm. do
students has to study from regional area? No. No. So if you studied it like in Brisbane, if you want to apply for 491, after you study, you can move to regional and apply for 491. Okay, so can study in Brisbane. And then move to regional and apply for 491. Doesn't need to actually study in regional. Okay. อืม น้องเฟย์ถามมาอีกค่ะว่าในความเป็นจริงจากประสบการณ์ของทุกท่านมีคนที่ได้รับการสปอนเซอร์ในตำแหน่ง Childcare Worker Childcare Manager หรือ Early Childhood Teacher บ้างไหมน้องทัพเคยเห็นบ้างไหม ครับมีเพื่อนที่กำลังอยู่ใน process ของวีซ่าแต่ว่ายังไม่ finalize ก็คือยังต้องเก็บประสบการณ์เพิ่มก็คืออย่างที่บอกก็คือเขาไม่จำเป็นต้องไปที่ regional area ก็คืออยู่ที่ Brisbane อะไรเงี้ยแล้วก็ collect ประสบการณ์เอาพอถึง3 ปี 5 ปีหรือว่าแล้วแต่ requirement เป็นยังไงก็คือ นั่นแหละรอไปอีกทีนึงแต่ว่า process ก็คืออย่างที่พี่แป้งบอกว่า เราเป็นค a นดิเดตที่ค่อนข้างจะต้อง outstanding นิดนึงต้องพูดคุยกับ manager ตั้งแต่อาจจะเนิ่นๆว่าให้เขาพอทราบว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องการใช่ก็คือถ้าเกิดว่าพูดจากภายในงานปัจจุบันตอนนี้ที่ทำอยู่ที่ Head Office อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีคนโทรเข้ามาค่อนข้างเยอะเรื่องวีซ่าว่าขอสปอนเซอร์วีซ่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบริษัทก็คือมีเปิดช่วยบุคลากรเหล่านี้ที่อยากจะ apply วีซ่า PR แต่คือหนูอาจจะไม่ได้มีข้อมูลลงลึก100%แต่ว่าก็มีคนที่ทำแล้วก็มีคนที่อาจจะ success ไปแล้วบ้างใช่ โอเคจากที่พี่แป้งจากโซเอดูพี่ยังไม่ได้ทำเคสวีซ่าคนไทยที่ได้รับการสปอนเซอร์นะคะแต่ว่าของคนชาติอื่นก็เริ่มมีมาแล้วนะก็คือนายจ้างเจ้าของ Childcare Center เขาก็เริ่มจะ aware แล้วว่าเขาสามารถที่จะสปอนเซอร์ลูกจ้างได้นะเพราะว่า government ก็มีการให้ข้อมูลกับเขาอยู่บ้างเนาะต่อมาเป็นคำถามจากน้องอัชราค่ะถามว่า what are the requirements to get to study certificate 3 maybe I'll hand this over to Fifi or Lynn are you still here Yes, I'm still here. So yes, I saw the question from Achara, and then I have replied in the chat so that everyone can also see. So basically, in order to apply for course at QAT, in particular for the ECEC course, I just need to see that you are at least 18 years of age and successfully completed high school, at least in your home country. So that is pretty much the compulsory academic entry requirement to get into or to apply for the certificate 3 plus diploma. But of course, in terms of the English requirements, so we do have two. For any courses in Western country, before you apply, we do have two major requirements. One is the English entry requirements, and then another one is academic. So academic, I already mentioned, which is the successfully completed high school, and then 18 years of age. And then for the English, you must have IELTS or PTE overall 5.5 and above. But if you do not meet that English entry requirements, of course, Peng and SOL team will assist you to apply for a package. So the package here means English plus certificate 3 plus diploma.
number of weeks of English, because this is the next questions a lot of international students ask. Like, okay, Fifi, if I need to do English, how many weeks then? How many weeks I have to study? I said, it will depend on the results of your entry tests. Like QAT, we do have English placement tests. And then once we mark your test, we will be able to determine how many weeks of English you need. If you do have IELTS or PTE, we will need to see what is the score of the PTE or IELTS that you got. And then we will give a recommendation as to how many weeks you need to study English with us before you can get into ECEC package course. Okay, Fifi, thank you so much. And while you are here, maybe there is another question from Eileen. She asks if we Yeah. need to have the background to apply for the certificate 3 or diploma. No, there is no prerequisite, there is no compulsory background. So anyone from any background is welcome to study ECEC. I guess the one important message from me personally, I just want to let all of you know, if you or before you decide or before you want to apply, ECEC course, you ask yourself whether working with children is something that you would enjoy, and then if the answer is yes, because I think that is one of the most important, ingredients, I guess, to study early childhood, because it's different from cookery. Everyone can cook, but not everyone can work with children. So, so ask yourself, if you think that, oh, yes, I'm happy, I can accept, I think I would enjoy working with children, then go ahead. Go ahead, apply ECEC course, and I think you would find the course and the work placement and the job that you do would be so very rewarding. Right. Thank you so much, Fifi, for sharing your tips. Next question, I think is for Lydia. It's about if the student finish diploma course in early childhood, can the student apply for the 485 visa and take a graduate diploma while I'm holding this visa? This is a question from Ming Kwan. So if you mean you want to study the graduate diploma while you are holding the 485 visa, yes, I think so. We have lots of students are doing that now, but it depends on the school. But school or university normally, if they do not give you the COE, they normally just give you an offer and then you can study. But your graduate visa has to cover the whole time for the course. It has to be longer than the course, of course. Yes. Okay. Yeah, normally that's what happens. Yeah, okay. Adding from Lydia นะคะน้องมิ่งขวัญก็คือมีหลายมหาวิทยาลัยเลยนะคะที่เปิดหลักสูตร Graduate Diploma หลักสูตร1 ปีให้สำหรับคนที่ถือวีซ่า485หรือวีซ่าอื่นๆที่ไม่ใช่วีซ่านักเรียนสามารถเรียนได้เราสามารถเลือกเรียนหลักสูตรเป็นออนไลน์ได้ด้วยแล้วก็เรียนจากที่ไหนก็ได้ในออสเตรเลียไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่ในแคมปัสนะคะแล้วก็เหมือนกับที่คุณลิเดียบอกคือวีซ่า485ของเราจะต้องเหลือระยะเวลาเพียงพอที่จะจบหลักสูตร1 ปี Graduate Diploma นี้ได้เราสามารถเรียนได้ถ้าน้องมิ่งขวัญอยากที่จะเรียนต่อสาขานี้นะคะสามารถติดต่อพี่ๆ SOL Edu เข้ามาได้เดี๋ยวพวกพี่มีลิสต์มหาวิทยาลัยที่เปิดสอนแบบออนไลน์แล้วก็เปิดสอนให้กับคนที่ถือวีซ่าที่ไม่ใช่วีซ่านักเรียนอยู่หลายที่เลยนะคะ Next for Lydia is about 189 visa. What is the minimum points that most of them get
the invitation to apply for PR? And how long does it take? I think how long does it take to wait for the invitation, maybe? Yeah. Yeah. So based on the last invitation issued in November last year, the minimum points for early childhood teacher, I think is around 80 or 75. Yeah, so you will see if you will be more than 75 or even more than 80, you may receive invitation in the future. And how long does it take? Unfortunately, we cannot predict how long is the next invitation because nobody knows. It's very randomly. It's not like set by time. So they just issue one day. So but you don't know which day they will issue the invitation. So we cannot know how long. It may take 1 year. Maybe if you're lucky, it only take a few months. If you are unlucky, maybe take 2 years or even to wait for invitation. But during the waiting time for 189's invitation, you can always try to get the state nomination like 190 or 491 to try other ways. Okay. Yeah. And within 1 to 3 months or a year. Yeah. So it's based on when they send the invitation, and it's really hard to predict the time. And I think, Lydia, it's important to stress out to our attendee as well that during the EOI process, they don't have the bridging visa because many people still confused. Because EOI is just an application in the system. Okay, so it's not a visa. So if it's not a visa, you lodge an EOI does not give you any visas or bridging visas or anything to allow you to stay in Australia. So you will be have to have another visas like graduate visa 45 to allow you to stay in Australia to get invitation. If the 485 visa runs out, so if you don't have time, you can still go outside Australia and wait outside. It doesn't need to be inside Australia only. Yeah. Yeah, okay. Yeah, thank you so much, Lydia. And Faye has another question for Lydia. In the last EOI invitation round, is there many people from this industry got invited? What's the average point for who to get the invitation? I think you already answered that. Yeah. So what if people is many people so the department will have the data released after they issue the invitation each round. Okay. When you see that data, you are able to see what points they have invited, but you are not able to see for ECT, like for your occupation, for early childhood teacher, how many people they have invited. You are not able to see, okay? Yeah, you only can see the points they invited. And the average points, as I said, it could be 75, it could be more than 80. So next time, because we cannot predict what is the next invitation's points, but I suggest you will need to have at least that points to be invited in the future for 189 visas. Yes. Yeah. Okay, thank you, Lydia. Another question about PR pathway is that if you finish only certificate 3 but not the diploma, is there any pathway for PR for just that qualification? So is that certificate 3? Is that 2 years? If it's less than 2 years, it's really hard to say because you will not normally have. it's certificate 3 is 1 year. Yeah. So if it's like say less than 2 years, so it's like 1 year course, it's really difficult to migrate because you will not have a graduate visa 45. So if you don't have the graduate visa, you cannot maybe find employment in Australia to get permanent resident.
and so it's gonna be a very difficult. So normally that's why we are doing the package course with the school. So we normally always recommend you do the package course, which give you more time and more chance to get PR in the future. อืม okay and as I จากที่พี่แป้งเมนชั่นก่อนหน้านี้นะคะว่าแล้วก็คุณลิเดียเมนชั่นด้วยว่าในอาชีพ Childcare Worker เนี่ยสามารถที่จะยื่น PR ในแบบ Employment Visa ก็คือวีซ่านายจ้างสปอนเซอร์ Subclass 482ได้นะคะแล้วก็ในวันที่ 20 มีนานี้นะคะทาง SOL Edu เราจะจัด Study Expo ในเวลาเที่ยงของบริสเบนนะคะเราจะมีสัมมนาเกี่ยวกับวีซ่าตัวนี้โดยเฉพาะเลยคือ Skill in Demand Visa Subclass 482 เป็นวีซ่าสำหรับนายจ้างสปอนเซอร์นะคะเหมาะกับน้องๆที่เล็งหาโอกาสนายจ้างสปอนเซอร์ในตำแหน่ง Childcare Worker นะคะถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะคะสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานStudy Fair ครั้งนี้กับเราได้ แล้วก็อย่าลืมบุ๊กเวลามาลงทะเบียนมาจอยสัมมนาครั้งนี้กับเรานะคะสัมมนาครั้งนี้จะมีทั้ง face to face ในออฟฟิศของเรานะคะในตอนเที่ยงของบริสเบนแล้วก็จะสามารถจอยแบบออนไลน์ได้ด้วยสำหรับน้องคนไหนที่ไม่ว่างเข้ามาฟังที่ออฟฟิศSOL Eduนะคะสามารถลงทะเบียน Study Fair แล้วก็จอยสัมมนา Skill in Demand Visa Subclass 482 ทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ๆจะส่งลิงก์ในการลงทะเบียน Study Fair ครั้งนี้ไปให้น้องๆในแชทบ็อกซ์นะคะสามารถเข้ามาฟังด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในวันงานคุณลิเดียก็จะอยู่ที่SOL Office ด้วยนะคะเราสามารถบุ๊กเวลามาคุยกับ Migration Agent อย่างคุณลิเดียได้นะคะแล้วก็เรายังมีทีมงาน Migration Agent คนอื่นๆด้วยที่อยู่ในวันงานนะคะถ้าน้องๆคนไหนสนใจที่จะมาปรึกษาฟรีเป็นระยะเวลา 15 นาทีนะคะสามารถที่จะลงทะเบียนมาร่วมงานแล้วก็ติดต่อเดี๋ยวพี่ๆจะติดต่อตัวเองเข้าไปหลังจากที่น้องลงทะเบียนนะคะแล้วก็พวกพี่ๆก็จะสามารถนัดเวลาบุ๊กเวลาให้เราคุยปรึกษาฟรีกับ Migration Agent เป็นเวลา 15 นาทีให้ได้ด้วยนะคะน้องๆอย่าลืมลงทะเบียนกันนะคะที่ทีมงานของเราได้ลงลิงก์สำหรับหน้าลงทะเบียนลงไปแล้วนะอย่าลืมนะคะมาเจอกันในวันที่ 20 นะคะ last question ค่ะ for Fifi many people wants to know about the work placement can you explain a little bit more on how many days is required for students to do the work placement if they choose to study at QA? If I'm not mistaken, because actually for QAT, we do by hours, right? So for students who are doing Certificate 3, we usually ask the student to complete at least 160. So for that 160 hours, when we send our student to one of our partners, and our partner usually will determine like, okay, for this month or for this period, how many weeks you have to come to our childcare center, usually Monday to Friday, and in a day, probably like full hours, like maybe 5 to probably 6 hours a day. And then they will say, okay, because you come Monday to Friday and then 6 hours a day, so it's like 30 hours for this week. And then if you need 120 or 160, let's say, then maybe you need to come to our center for almost 2 months, something like this. So usually for our students doing Certificate 3 ECEC, when they do the work placement, they are usually away for about 3 to 4 months, usually about 3 months maximum.
this is what the information I got from the ECEC department staff because as I mentioned earlier in my slide as well, that the students will be required or the students are required to complete a minimum of 160, correct? 160 hours, yeah, for the cert 3. So if they come or if they go to the childcare center Monday to Friday, is that 160 hours will be completed within 3 months. And they don't Right. need to come to QAT because a lot of students they thought, oh, okay, I do my work placement, but at the same time, maybe I still need to study at QAT. The answer is no. During the work placement, you do your work placement. Just focus on that. You don't have any classes to attend because that is during your work placement hours. So we will not disturb our students asking them to come to QAT to study. No, just focus on your work placement. When you are done, you come back. Yeah, yeah. Thank you so much, Fifi. And I think that's all the questions we have for today. Thank you so much, everyone, Top Team and Lydia, Fifi, and Thank you so much, everyone, as well. give some clarity to our student about the program and the PR pathway as well น้องๆคนไหนนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมนะสามารถทักไลน์พี่ๆมาได้ที่ line @soledu.thailand นะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยแล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนมาร่วมงาน Study Expo มาฟังบรรยายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Skill in Demand Visa Subclass 482นะคะน้องๆแล้วเจอกันในเว็บบินาร์ครั้งหน้านะคะแล้วก็เจอกันในงาน Study Fair ด้วยค่ะวันนี้พวกพี่ๆลาไปก่อนนะคะน้องๆบ๊ายบายค่ะ